bann kandida prezidansyel pe prezant zot manifesto pour eleksyon ki pe vini. Nou de zournalis, Michelle Murray e Racin Vanier, in interview set dan sa wit kandida ansanm avek zot kandida vis prezidansyel pour konn plis lo zot stratezi ek plan travay ki zot pe met devan elektora e osi pour konnen ki mannyer zot pou enplimant sa manifesto si zot ganny elekte. Progranm pou pas dan lord ki bann kandida i ete lo papye vote. Bonswar e byenveni. Ozordi dan nou progranm, nou annan de kandida endepandan, Msye Ralph Volcere, ki pe debout konman en kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel. Bonswar, Msye Volcere, byenveni. Bonswar, Michelle. Mersi pour envit mwan. E konman son kandida pour vis prezidan, e Msye Bernard Port-Louis. Byenveni, Msye Port-Louis. Mersi, Michelle. Thank you. Msye Volcere, premye kestyon, ou'n prezant en manifesto. Ki bann kalite inik ki ou krwar ou annan ki elektora i bezwen swazir ou konman son prosen prezidan? Se ki mannyer nou'n viv dan sa politikalman, ki mannyer nou'n viv, dizon, dan sa dernyen 43 an. Nou demokrasi, e i pa pe al dan en direksyon ki, si ou le, i pe anbeli nou sosyete. E nou'n war ki politik, donk, in kit sosyete deryer konpletman, e lakominote pa pe ganny regarde parey en sosyete demokrasi i devret ganny regarde. Rezon ki nou pe debout endepandan, se akoz sa sitiasyon, kot politik, ler en dimoun in ganny met o pouvwar, dizon pour en term 5 an, politisyen i kit elektora, i kit sosyete, li tay delavan, i fer sa ki li i anvi, akoz zot in ganny tro bokou pouvwar. Me, Msye Volcere, ou pe antre dan en domenn ki esansyelman politize, ki politik. Pour vin prezidan i en rol politik, ou bezwen travay avek bann politisyen. Wi. E sa i en keksoz ki ou osi repran dan ou manifesto, se pour depolitiz keksoz. Me selman, letan ou en politisyen, ou annan laspirasyon, ou pe vin run pour en eleksyon, ou pe antre dan en rol ki politik, ou bezwen travay avek politisyen, eski sa pa en laspirasyon en pe popilis, en pe dan vid, me selman konkretman ou konnen ou pou bezwen fer travay konman en politisyen? Non, mon pou disagree avek ou. Dan lafore, pa tou bebet ki parey. I annan ki manz lavyann, i bezwen touy en lot zannimo pour li manze, me ou annan bann gro lelefan ki manz zis zerb. Ou konpran mwan? E politisyen osi. Ou pa bezwen tou politisyen parey. E mwan, parey ou konnen, lontan mon dan politik, mon ti'n kapab antre dan nenport gouvernman. Mwan, mon le war en gouvernman, OK, for the people, by the people. Eski ou krwar konmsi dimoun pou pran ou o serye? Be sa, si zot dimoun pa pran mwan o serye, zot pou manz zot margoz anmer pour ankor 5 an. OK, e zot pou bezwen ekout mwan, mon mesaz ki mon pe dir, zot pou bezwen dilute power. Sa zafer ale donn en manman Lasanble Nasyonal ki annan de tyer, apre donn sa boug egzekitiv, e napa separasyon de pouvwar. Personn pa kapab vin challenge mwan ozordi pour dir mwan, pour dir dan sa dernyen preske 5 an la ki nou'n gannyen, nou'n war separasyon de pouvwar. E konstitisyon in ganny met de kote, lalwa in ganny met de kote, e politisyen i fer sa ki li i anvi pour en bann letan in arive. E mwan, mon mesaz kot elektora, se fer en lot desizyon, annou tourn semen, annou fer en lot destinasyon, e nou, nou pe demann en transformasyon. Be, egzakteman, lo sa transformasyon, ou manifesto ki form labaz ou manifesto, se sa transformasyon. I annan bann laspirasyon ankor dan ou manifesto, me napa bann plan e endikater konkret an term kwa ki ou anvi achieve pour sa prosen 5 an. Donn mwan de trwa legzanp, sirtou an term ki kalite keksoz ki ou pe vin avek, e esansyelman, konbyen i pou koute pour enplimant sa manifesto ki ou pe vin avek? Be non, be mon manifesto parey ou war, OK? En manifesto enkliziv, kot nou pe trenn lepep, nou pe trenn lakominote, nou pe trenn sosyete avek nou. Ki la i diferan. La pour sa dernyen 5 an e avan, ou ganny politisyen, ler in ganny eleksyon, li i ale, i kit kominote deryer, i kit sosyete deryer. Nou, pa pou kout nanryen sa. Nou, nou pou go back to the districts. Nou pou al dan distrik, nou pou al kominote, nou pou al konsilte dimoun. E konman pou fonksyonnen, si ou napa en Lasanble Nasyonal? Be Lasanble Nasyonal, i pou annan li. Mon a donn en legzanp klasik, en. Msye Faure ti annan en minorite pour 4 an. OK? Kot ti annan en gro mazorite kont li dan lopozisyon, pa ti fonksyonnen. Nou bezwen aprann travay ansanm. E nou konman gouvernman, ler nou pou anvoy nou bann lalwa, nou bann amannman, li osi Lasanble pou annan mosyon pou anvoy kot egzekitiv. I bezwen annan en travay ansanm. Ou konpran mwan? Si li i krwar i pou blok tou lalwa ki nou met dan Lasanble, zis akoz i anvi fer malis gouvernman. Be lepep pou war, sanmenm sa nou gouvernman i a government of the people, by the people. Dimoun, lepep pou o pouvwar ansanm avek nou. Ou pe propoze pour bann teacher, ou pe propoze an term reform pour Minister Ledikasyon. Ki ou pe propoze? Ou pe propoz donn zot en logmantasyon lapey, ou pe propoze pour bann diferan kestyon. Sirman sa, kote ou pou pran sa larzan e ki kantite larzan i pou koute pour sa lenplimantasyon sa proze? Akoz ou bezwen konnen sa deza. Gouvernman ler in fer son bidze, se sa gouvernman ki pou al rod larzan pour li finans son bidze. OK? Prezan, nou problenm ogmantasyon lapey dan sa pei, kanmenm ou war sa ki o pouvwar i dir ou kot pou ganny larzan. I konnen kot pou ganny larzan. Sa gouvernman pe ganny kontrole par IMF. IMF ki kontrol sa gouvernman. IMF ki pale pour dir lapey i ganny ogmante. Me selman, politisyen i ogmante pour li, li. Me selman, nou pou sanz sa, nou. Sanz sa, wi, egzakteman, mannyer ou pou sanze. E nou konnen kot ki annan larzan ankor pour nou al rod larzan. Kote? Kekfwa la i en pti pe boner pour nou dir, akoz sa bann boug ki pe kasyet sa bann larzan. Zot riske tande, me selman mon a dir ou, dan lendistri touris, i annan ta kantite larzan, milyon de milyon dolar pour nou gannyen, pour nou anmenn dan lekonomi. Dan ki fason, an term bann envestiser etranze pour bann gran proze lotel, ki mannyer ou pe war sa larzan, sa? Laplipar gran lotel pa anmenn zot larzan pour met dan nou sistenm banker, kot nou kapab tir taks avek, oubyen nou kapab tir VAT. Sa i laverite enkrwayab, in egziste depi en ta letan. Nou, nou vin o pouvwar, demen bomaten, nou pou met en lalwa, en regilasyon, en policy, or whatever you want to call it, pour dir tou dimoun ki pe fer biznes out of Seychelles, son earning pou bezwen antre kot nou avan. Antre dan nou sistenm banker, ou konnen ki pou arive? Nou pou kapab apresye nou roupi vizavi dolar. Nou roupi a sorti 14, i a tonm pli ba, i a tonm 12, i kapab tonm pli ba ankor, depandan lo sa inflow ki pou antre dan nou sistenm ekonomi. E sa, i pou the magic that will happen. Suddenly, nou, nou benefisye apepre 2, 3 roupi lo dolar, konman ler 14 roupi. Si demen, dizon, i vin 12 roupi, lo sak dolar ki nou pou aste, nou benefisye 2 roupi, e sa pou ase larzan pour nou finans tou sa ki nou le finanse, donn bann mis lekol en ogmantasyon ki zot kapab viv lo la. Akoz mwan, mon kapab dir ou la, nou pe mars door to door, nou de Bernard, kantite lakaz, kantite lakaz kot nou'n pase, bann teachers i eksplik nou ki mannyer zot dimoun ki pour zot pa ganny peye dapre zot travay ki fer. I annan bann dimoun ki pli pa ganny peye ki zot, me teachers se enn bann pilye sosyete, zot ki lev nou manrmay, zot ki enkilke ledikasyon, e zot pa pe ganny peye byen ditou. Dimoun ki'n travay plis ki 15 an, 20 an, konman teachers partou, Beau Vallon, Bel Ombre, you name it, zot pa ganny ni 10 000 roupi. Wi, en lot keksoz ki ou'n... Non, zot a, 10 000 roupi will be the lowest. Me zot a ganny peye dapre zot tan servis e dapre zot konesans. En lot keksoz ki ou'n mansyonnen dan ou manifesto, se ki ou pou amelyor byennet bann dimoun aze. Kwa konkretman ki ou pou fer? Ou pou fer desann laz pansyon, pou ogmant pansyon, ki bann mezir ki ou anvi enplimante pou amelyor lavi bann dimoun aze? Bann dimoun aze, i annan ki viv byen, me sa en pti, pti poursantaz. Mazorite zot, OK, zot pa viv byen, akoz zanmen nou, akoz i annan kantite zafer carer la, sa carer la, OK? Nou bezwen ankadre zot, nou bezwen train zot, nou bezwen montre zot mannyer i travay avek en vye dimoun, OK? Pa zis donn larzan ki fer en dimoun konfortab, OK? Si i pe dormi lo en lili ki bon, ki'n byen aranze, ki prop, ou pe aranz son lavi. I annan en ta keksoz pour fer. E nou, nou de Bernard, nou, nou al door to door, nou. Nou, nou war problenm kot i ete. Eski ou pou mentenir laz 65 an pour pansyon, pou fer desann 63 an? 65 an, i bezwen reste la kot nou'n arive. Nou pa kapab al zwe avek nanryen la, OK? E nou bezwen azir dan en fason responsab. Me nou bezwen annan fleksibilite. Mon war bann travayer ki'n ler zot in ariv 63 an, zot pa kapab kontinyen. Zot leta lasante, zot in fatige osi, si zot in peser, zot in, ou bezwen pran zot an konsiderasyon e ou bezwen les zot ale. Ok? Me, Msye Paul, wi, en lot pwen ki relye avek lekonomi, dan zot manifesto, zot dir ki zot pou redwir lenportasyon Sesel. Wi, wi. Me Sesel, konman en pti pei, i enport lamazorite keksoz. Kwa konkretman ki zot pou redwir an term lenportasyon? Si nou go back a few years, nou pou konnen pour dir Sesel, nou ti poul, nou ti prodwi 100% poul ki nou ti bezwen lo nou marse isi, pour Sesel. Lavyann pork. 80% poul. 80%, make it 80% if you wish. Pork osi, parey. Pork apepre 50, 60%. E sel dizef ki nou ti otosifizan. Ozordi, nou pe enport bokou plis ki nou ti prodwi. Me akoz nou pa kapab retourn back kot nou ti ete pour nou kapab prodwi plis lavyann pork, plis lavyann poul? Ki mannyer ou pou ankouraze sa? Ben, nou bezwen go back to bann producers. Nou bezwen empower zot, ed zot pour zot kapab retourn kot nou ti ete avan. Akoz la, avek COVID, nou pa'n aprann nanryen, actually. Letan COVID ti tape, nou pa ti ganny bato pour vin isi, ki ti arive? Mon ti krwar pour dir nou pou aprann something from that, e ankouraz nou bann farmers go back avek en plan pour zot, pour nou kapab prodwi plis pour lavyann poul, plis pork, e osi legim osi. Me nou remarke ki nou, non, non, me zot in detri nou lendistri agrikol avek elevaz. Akoz for quick profit. Nou, nou bezwen fer lafason ki nou bann fermye, nou bann dimoun ki sonny zannimo, i rekomanse, i rebuild up. La parey ou get tomat Praslin la, la, la. Kantite. Kantite, be akoz ki bann lotel i bezwen enport tomat. Yeah. E tousala nou bezwen aranze sa. I annan en kantite landrwa pour nou aranz keksoz. Ou'n koz lo bann gran lotel sirtou ki gard zot larzan aletranze, e sa i fer ki pei perdi revni. E nou konnen dan sekter tourizm sirtou la konmela, se ki plizyer sa bann gran proze lotel i dan lanmen, sirtou bann pei Arab, en? E lezot nasyonalite. Ki vreman, akoz dan ou manifesto pa'n koz lo polisi etranzer pei, letan an spesifikman an term ki pou lapros avek bann gran pei parey UAE, Lenn, Lasin. Dan ki fason ou pou handle sa bann gran pei konpare avek ladministrasyon aktyel? Totalman diferan. Totalman diferan. Lenn avek Lasin, nou war pour dir i annan en lamitye ki egziste depi en kantite letan. E zot pa pran gran lavantaz lo nou. E i annan en diplomasi, si ou le, en cordial diplomatic relationship avek Lenn, avek Lasin. E Lasin i plito, i donn nou en kantite keksoz, i pa'n pran vreman nanryen avek nou. Lasin i annan en relasyon ek Sesel, ek Seselwa. Lenn, to a certain extent osi, i annan en relasyon ek Sesel, ek Seselwa. Me relasyon UAE, bann pei Arab, i pa ek Sesel, ek Seselwa, i zis avek de trwa leaders, e nou, nou pou sanz sa konpletman, e nou pou tret bann Arab parey zot devret ganny trete, parey tou lezot diplomat. Ou pa per sa det ki Sesel i annan vizavi petet Lasin? Kot nou vin finalman pou prizonnyen en pti pe nou det par rapor avek Lasin? Akoz ki mon pou per rapor avek Lasin? Lasin pa pe trangle nou, li. IMF ki pe trangle nou. Ameriken ki pe trangle nou. Ou konpran, nou priyorite, nou pa pe ganny li byen ditou. Sa ve dir ki ou pou fer, ou pou kas sa bann progranm makroekonomik avek IMF, ki vreman pou lapros avek IMF? IMF, nou bezwen rekoz ek li, rediskit ek li. Mwan, mon pa konnen kwa ki'n ganny koze deryer laport, selman sa pouvwar ki IMF i annan ozordi lo nou lekonomi, nou bezwen tire. An plis ki sa, sa gouvernman in al andet nou bokou plis, in al pran larzan ek IMF. Sak fwa. Wi, pour bann mezir ki pei ti bezwen, ki mezir? Tousala, i met dan rezerv, i met dan rezerv. Nou pa bezwen rezerv? Non, be akfer ou met det dan rezerv? Ou rezerv, ou pa build ek det sa. Ou dir rezerv, ou pou al servi sa rezerv foreign exchange pour pey tou bann konpansasyon. Wi, nou, eski i fezab konmsi? I fezab li, i fezab. Tou konpansasyon. Ou pa pou met an danze. Napa okenn met an danze nanryen sa, OK? Sa zis politisyen, akoz i pa le donn larzan malere, i pa le pey konpansasyon, i fer ou per. I fer ou per. Be nou, ler nou pou vini, nou pou annan nou eksper finansyel, nou osi. Nou pou gete si vreman nou war i annan danze. E la, kot nou asize ozordi, nou pa krwar i annan danze. Sa gouvernman ti'n kapab pey tou sa konpansasyon si i ti anvi. Me mannyer ou pou anmenn plis latransparans o nivo zeneral, mannyer ou pou lager kont koripsyon e tou sa? Koripsyon, nou'n fer kler pour dir sa nou pou go after li dan premye 100 zour. Sanmenm nou pli gro problenm. Koripsyon i lafot tou nou problenm. I pa en kanser li. ACCS pa'n marse akoz lenterferans. Mwan, mon annan lenformasyon, mon menm annan levidans la, ki mon pa kapab dir akoz mon bezwen nonm non dimoun. Kot ACCS in ganny enterfer avek pour dir li pa investigate sa enn. Sa enn go easy lo li. Alright? Tou sa la, ki mannyer nou, nou pou fer konman en delwil dan en masin. E menm si ACCS i dekouver en keksoz lo ou konman prezidan, ou pou les li fer kontrol? Mon pou les li fer sa ki i anvi. Mwan, mon kapab dir ou, pour dir mon clean, clean, clean like a whistle. OK? E sanmenm sa, ou war en kantite gro, gro dimoun ki'n for dan koripsyon, e bann politisyen, OK, zot pa happy ek mwan. E Msye Paul, wi, ou, an term ki lapros ki ou krwar devret annan kont sa lager kont koripsyon? Nou all out pour aret koripsyon. E parey Ralph in dir, koripsyon ozordi, partou kot ou pase, i annan koripsyon, e sa i met nou bokou retar pour devlopman nou pei. Akoz ou pa raport avek Komisyon Anti-Koripsyon? Mon raport, ou konnen konbyen let email mon anvoye ou? Kontrer, i reponn mwan mon email, i dir mwan, mon pe reponn ou sa email, selman mon pa le ou pibliy sa email. Mwan, si mon ti kapab met tou lenformasyon ki mon annan deor, mon ti pou mete. Me akoz ou pa fer li? Akoz mon riske mor, e mon pa pou la pour koz en kou. Annou koz en kou lo drog. OK? Nou vwar ki sa fleo pe kontinyen dan sosyete. Ou an faver, eski ou ankor an faver pour liberalizasyon kanabis? E sa malgre ki bokou pei pe tir sa liberalizasyon lo kanabis. Eski ou kontinyen ankor an faver? Sa mo liberalizasyon en move mo, pa kapab servi sa. Kanabis, OK, ou pou bezwen pas lalwa pour met li anba kontrol. Sa kot i annan sa konfizyon. Pour kontrol kanabis, OK, for adult use. Pour tir kanabis dan geto, kot manrmay lekol i ganny akse avek. Ki mannyer ou pou lalit kont sa bann ki la, ki zisteman i en pwen konsern pour nou sosyete, bann ravaz ki annan, ki mannyer ou pou fer? Non, non, nou a stratezi nou, ki mannyer nou pou anmenn sa drog anba vitman. Akoz nou'n war en kantite lezot model dan bann pei parey Portugal. Mon kapab dir ou en keksoz, mon pa pou dir ou tou, ou bezwen put bann businessmen drog out of business. De le moman ou put zot out of business, pou napa drog lo market. Wi, be mannyer sa? OK? Sa pour le moman, mon pa kapab dir ou, akoz pa tou keksoz ki mon kapab dir ou. Non, me selman ou pe antre dan langazman avek lepep, lepep i anvi konnen si vre sa bann plan ki ou annan i realis. Non, les mwan, mon pe dir avek lepep, lo la, zot pou bezwen trust mwan. Mwan, boug, nou de Bernard, ki pou tir sa bann hard drugs, sa bann eroin, nou pou elimin li totalman within our first year in power. En pti pei parey Sesel, ek 100 000 dimoun, kot gouvernman i dir konn tou Escobar, alright, the problem get worse, problenm la i pli worse ki avan. Ki ou panse lo progranm methadone? Methadone, progranm ki ou bezwen annan sa. Nou'n fini annan en sitiasyon. Me methadone, li menm li, lafason ki zot pe servi li la, i pa annan sa lenpak ki sipoze annan. Akoz ou donn li bomaten, ler i fini bag sa methadone, ver 4 er, 5 er, soz in ale. OK, i taye, i al ankor dan geto, i al rod son eroin. Me prezan, nou bezwen osi rod bann expert parey nou, politisyen. Politisyen pa konn tou keksoz li. Nou bezwen rod bann expert ki sorti aletranze vini, nou annan en problenm drog la, ki mannyer nou pou sort out. E nou, nou annan nou lide, nou pou met devan sa bann dimoun, akoz ki arive? Bann dimoun ki lo methadone. Ler zot in fini fer methadone, OK, zot al travay, se pa ki zot pou fer. Akoz zot travay sa bann boug, en? Kantite zot i travay, OK? Be apre zot annan akse ankor avek eroin. Sa ki ou bezwen anpese. Kot sa access i ganny denied pour zot kapab come off it. Me si konman zot pran methadone, apre midi zot al rod eroin. I en serk visye. Msye Volcere, gouvernman i oule met an plas en nouvo prizon ansanm avek Linyon Eropeen ki pou lo zil Marie-Louise, kot nou pou retir bann dimoun ki danzere pour sosyete, notaman bann trafiker drog. Ki ou panse lo sa linisyativ? Rasen. Pour lalit kont trafik drog. Rasen, Marie-Louise in ganny fini donnen avek Eropeen pour zot met bann prizonnyen danzere ki zot tyonbo dan larezyon, dizon droger, pirat isi laba. OK? ki zot. Me si Ameriken i le pran nou prizonnyen danzere, ki nou, nou ziz zot danzere, ben of course nou a donn Linyon Eropeen i kapab gard sa bann boug laba pour de trwa letan. E sa proze ki zanmen vin piblik pour dir li ek gouvernman. Gouvernman in donn Linyon Eropeen ki en move lide, nou ti devret gard Marie-Louise e nou fer nou prizon nou menm laba, e si zot vreman ti anvi met sitiasyon prizon anba kontrol. Me nou pa'n fer sa. Msye Paul Louis, popilasyon Sesel pe sanze, i annan mwens nesans, e popilasyon osi pe vin annan plis dimoun aze. E i annan toultan en konsern an term en mank lenfrastriktir pour pran swen avek dimoun aze. Ki zot plan zot pour anmenn plis sipor pour dimoun aze, apard sa porsyon an term pansyon, me pour lenfrastriktir pour ed dimoun aze, kwa ki zot pou fer zot? Well, pour le moman, i annan, parey Ralph in dir, i annan carer, sistenm carer, ki kekfwa nou bezwen pour konfor dimoun, maybe ed carer pour kekfwa ganny en pe plis training pour kapab pran plis swen avek dimoun aze. Me apre osi, finansyelman, nou santi par kot nou'n pase, nou war dimoun aze ki dir in perdi son dignite. In perdi son dignite akoz sa larzan ki i gannyen, i pa ase pour li viv. I pa ase pour son delo, son elektrik, son telefonn, avek whatever, me pour li viv avek, it's simply not enough. E si nou, ozordi, zot pe ganny sa 6500 roupi pour en dimoun, i kler ki en pansyonner pa kapab viv avek 6500 roupi li tousel. E nou, nou bezwen regarde ki mannyer nou pou ogmant sa larzan pour fer en pansyonner viv pli byen. Oubyen kekfwa donn li lasistans dan lot fason pour ed li. Ki mannyer zot gouvernman pou fer pour relans sa sekter pti biznes, biznes, e kote, ki mannyer zot pou ganny loan pour zisteman devlope? Antan ki biznesmenn, wi, definitivman. Ozordi, mwan, mon ankouraz zenn pour konmans al dan biznes. E si ou kapab al travay 10 erdtan pour en dimoun, ou kapab travay 10 erdtan pour ou menm, pour ou lekor osi. Ozordi, letan en zenn i kit lekol, i al SIT, i kit lekol, i fini, i ganny son sertifika, i ale. Me i pa kapab al okenn par li. Napa en landrwa ki kapab donn li en loan. E osi, sa nou bezwen regarde, akoz nou kapab donn li en starter. Nou bezwen rod en fason pour donn li en starter pour li konmanse, pour konmans biznes. Akoz ozordi nou war bokou etranze ki vin isi, i konmans travay, apre en pti moman ou war i dan lot biznes. Sa nou bezwen arete. E sa, lafason ki nou fer biznes Sesel, bann gro biznesmenn i pran tou. Apre nou sistenm taks osi i pa bon. Bann pti biznes i pey lo reveni, bann gro biznes i pey lo profi. Sa i totalman pa bon ditou. Savedir, nou bezwen reget sa sistenm pour bann pti biznes kapab ganny en pli bon loportinite osi. Central Bank ki pa'n bouze, Central Bank ki'n soutir bann gro labank, parey Nouvo Bank, Barclays Bank isi laba. Apre, zot in, mon konpran ki mannyer sistenm larzan i marse. Me osi, ou konnen pour dir, par egzanp, ou sekter lagrikol, i annan problenm kot zot pa kapab devlope akoz napa larzan. E zot, zot pe prodwir manze. Be ou konman en gouvernman, ou pa ava apros ou bann sekter finansyel, ou minis finans, pour koz avek Central Bank, pour rod en mekanizm? Nou zis dir pour dir nou pa kapab fer nanryen. Depi, pa fek egziste sa. I egziste depi lontan. 10 an, la ankor 5 an, i fer 15 an, e nou pa pou kapab al forward anba menm sa. Manifesto, annefe, ou dir koumsa ou anvi kree en minister pour lekonomi. Ki mannyer sa i diferan avek en minister pour finans, en minister pour lantreprenarya? Nou, nou pou fer en minister lekonomi, OK, ki li i pou la gardyen lekonomi Sesel. Akoz, OK, nou'n war e i annan lenformasyon, i annan levidans pour dir Sesel, sa ki nou apel state capture, kot gro biznesmenn i vini, OK, akoz zot annan larzan, zot ganny sans touf tou biznes ki pa dan lentere bann lezot pti biznes, e zot fasilite bann faver avek bann dimoun ki o pouvwar. Savedir ou mannyer ki ou pou deal avek. Nou, nou'n diskit en ta keksoz, i pou parey en espes watchdog la pour veye pour dir sa pa arive, akoz ler ou regarde, mon donn en legzanp mwan. Lontan ou ti annan en pti boug pe fer kontrakter, plonber, elektrisite, tiling, isi laba. Konmela nepli annan, bann gro konpannyen konstriksyon in vini, in fer tou, menm pick-up, menm isi, menm laba. Pandan letan Msye René, Msye René, zot konsider li en move boug. Me ler ou gete Msye René, mannyer ti operate. Msye René ti fer sir pour dir tou businessman i ganny dipen. Souvandfwa dan ou bann zournal, ou bann piblikasyon, mon tann ou koz lo lalit kont kartel. Eski mannyer zot gouvernman pou fer pour esey tir sa bann kartel? Ou fer, ou en Seselwa, ou annan konpannyen lokal, ou annan machinery. OK? Mon pou donn ou priyorite pour ou fer ou biznes, mon pa pou donn sa menm kontrakter pour menm priyorite ki ou gannyen. Savedir, pour share the business around, i pou bezwen vin rod ou, pour i ava donn ou en kontra pour ou fer sa biznes ki li bezwen annan, louvraz ki annan pour fer avek machinery, par egzanp. Nou kapab share sa bann biznes around koumsa. Wi. Bann pti kontrakter pe disparet. Bann gro kontrakter pe touy li, so nou bezwen en fason pour nou relev sa bann pti kontrakter, Seselwa, preski disparet. Me, Msye Volcere, si zot ganny elekte, ki mannyer zot pou diversifye lekonomi pei? Akoz toultan nou mazin an term tourizm, e alenteryer lendistri tourizm, mannyer diversifye. Me pour sorti dan sa bann moul klasik, tourizm, lapes, kwa ki ou pou anmennen ou? OK, mwan, mon pa pou anmenn nanryen, me i deza la. I deza la e nou pa pe anmas larzan, OK? Nou problenm, se reveni. Sa offshore sector ki la. Ou konnen konbyen reveni kapab anmennen dan sa pei? Bilyon e de bilyon dolar. Gouvernman avan pa ti fer nanryen, sa gouvernman ti promet pour dir zot, zot pou vini, zot in vini, zot pa fer nanryen. 60% trafik lemonn kripto, ki nou pe koz de bilyon, de bilyon dolar, pe pas la, devan nou laport, dan nou sistenm offshore. Me selman toultan en konsern an term sa bann tranzaksyon kripto, an term bann aktivite kriminel, finansyel. Donk, i annan en nesesite pour revwar polisi. Me si ou pe dir ou le plis reveni, eski ou pare pour anmenn plis polisi pour kontrole? E la, i annan son danze akoz taler. Sa i en metod ki mannyer pour kontrole. Akoz la, bann la i zis les pase pour nanryen. Me ler nou met en levy lo la, nou met en taks lo la, dizon 1%. OK? E si zot pa kontan, zot pou ale, e ou pe dir mwan, sa i en krim isi laba. Be i annan plis ki 10 an, sa pe go on. Wi, me sa pa vedir ki devret kontinyen. La ou pe vin demann mwan, ou dir mwan, mon gouvernman la vin lager sa krim. Me si ou pa anvi annan keksoz meyer, sa vedir ou pa les sa krim kontinyen, me si ou anvi anpese ki annan sa bann. Mon pou takse li en fason pour dekouraz zot pour kontinyen tranzaksyon atraver nou offshore sector. E mon pou anmas en ta, en ta, en ta larzan pour mwan ed malere Seselwa, pour mwan ogmant pansyon bann vye dimoun e pour nou anbeli bann dimoun pli malere. Sa reveni ki nou pe gannyen dan pwason, i pa ni menm en kar reveni ki nou devret gannyen. Nou pou double, nou pou triple nou reveni atraver pwason. Pour sepa konbyen lannen, Linyon Eropeen, OK, in eksplwat nou pwason e in pey nou pittance. E sa gouvernman ki la, dernyen fwa ti negosye sa lagreman, zot ti dir zot ti annan 15% dan Lasanble, premye kou zot ti pou bloke. OK? Apre, zot deside, zot dir non, nou pa pou bloke, nou pou vote les pase. Ler nou vin o pouvwar, nou pou renegosye. OK? Vre, zot revin o pouvwar, en an apre ki ti'n siny sa lagreman, ki zot dir? Leker i fer mal, pa kapab. Leker i fer mal, pa kapab renegosye. Non, selman sa lakor in ganny renegosye, e pe al ganny renegosye, right? Be pour pandan sa dernyen 5 an, nou'n viv avek sa lakor ki ti ganny sinyen ler Minis Charles Bastienne. Non, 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 ti ganny revwar. Ti ganny revwar. Ki mannyer ti ganny revwar? La i a ganny renegosyasyon, e se mon gouvernman ki pou renegosye sa lagreman pwason, e nou pou fer sir pour dir nou ganny maksimonm reveni pour nou resours lanmer. E zanmen nou'n deza sorti pour al regarde, pour met an expression of interest out, pour regarde ki nou kapab gannyen avek nou pwason. Zanmen in deza arive sa, nou'n pran nou pwason, nou'n donn avek en dimoun, e nou reste avek European Union pour tou sa lannen, e nou, nou pa konnen ki nou kapab gannyen avek. Nou, nou dir, annou al regarde kisisa ki nou kapab gannyen avek nou pwason, konbyen extra nou kapab gannyen avek, put an expression of interest out, e Seselwa ava konnen pour dir, OK, nou kapab ganny X, Y, Z pour nou pwason, epi nou ava deside, e ki nou pou al avek. Nou pa kapab kontinyen lo sa menm zistwar pour tou sa lannen, donn, fer nou pwason kado. E pwason today, i en komodite ki an gran demann all over the world. E sa nou lor sa. E Msye Volcere, akoz ou krwar ki dan tou sa bann dimoun ki pe prezant en manifesto pour debout dan eleksyon prezidansyel, ou annan meyer manifesto pour pei? Mon manifesto i meyer by far, en distans long telman. Akoz si ou get mon manifesto, ou pou war pour dir mon gouvernman i inclusive of the people. Tou keksoz nou pou fer, OK, avek involvement sosyete ek lakominote. Se sa valer sa manifesto konpare avek lezot. Lezot pe eksplik ou ki mannyer zot pou pran pouvwar, pou tay avek. Zot pou fer sa, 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 sa. Nou, nou pe dir ou non, nou pou ale, nou pou al konsilte sa kominote. Sa gouvernman pour 5 an, nou pou annan lepep Seselwa antyerman o pouvwar. Pa zis prezidan avek 12 minis. This is the beauty of our manifesto. It's an inclusive manifesto. Mersi byen, Msye Volcere, e se lo sa pwen ki nou ava termin nou progranm pour ozordi. Mersi, Msye Volcere, e mersi, Msye Paul-Louis, pour zot kontribisyon e leklersisman an term zot manifesto, si zot ganny elekte dan kad eleksyon prezidansyel an Septanm. Mersi. Demen, interview i avek kandida parti SPNM, Robert Moumou.